Kiretse aya ma quartier twavuga ari ama quartier asanzwe akorwamo urudandazwa, twavuga cyane cyane aya ma quartier ya centre ville na quartier asiatique, Kabondo igice kimwe kimwe, hariho amabarabara twavuze yuko ari amabarabara twokwita nyamukuru ategereza kujako aya ma pavés kugira hase neza gusumba. Ayo mabarabara hari iryo bita Chaussée Prince Louis Rwagasore, hariho iyi Boulevard de l'Indépendance, hariho Avenue de l'Université, hariho iyi Boulevard Mwezi Gisabo, hariho iyi Chaussée du Peuple Murundi. Aho turifuza yuko abantu bose bafise amazu co kimwe na gerere, abantu bose bafise amazu bamenye ko ayo mabarabara twifuza yuko bigiye bibanza byose bijamwo ama pavés. Ariko abandi hagati mu ma quartier, nkuko twagiye turabiganira n'abenegihugu mbere, nkuko bagiye barabisaba, baravuga ati: "None by'ukuri ko muri ayo ma quartier indani twahora dufise utu jardin kandi twiza twiza, dukuraho tuzane ama pavés?" Twaravuze ati: "Oya." Tumaze kwiga neza umugambi, twasanze muri quartier indani, cyane cyane izi quartier za Rohero 2, INSS, Gatoke, Kiriri, ahubwo twifuza yuko kwibarabara ryose abenegihugu boja hamwe, hama bakarondera ishirahamwe canke koperative canke umuntu abafasha kugira ivyo vya jardinage, akabikora, mugabo akabikora bisa kwibarabara ryose. Uko twe twifuza nuko habaho ico twokwita harmonie mu rurimi rw'igifaransa, ibintu bibe bisa kwibarabara ryose kuva ku ntango gushika ku iherezo aho riherera. Bariko barahakora, bahakore kumwe. Nimba hari jardin, nimba ari ibiti biteyeho, bibeteyeho kumwe, ari amashurwe ateyeho, aba ateweho kumwe, mu ntumbero yuko bisa. Hanyuma rero quartier Kiriri nayo, urabona Kiriri ni quartier twokwita VIP, ibamwo abantu twovuga ku rwego rwo hejuru, ariko naho nyene muzojeyo mugiye indani usanga hariho utubarabara tumeze ukuntu tudasa neza. Abo turakubwirana inama n'abenegihugu baho, tubasaba yuko bobo tutifuza yuko bopava bijya bibanza birimwo ama jardin, kuko ayo ma jardin twavuze yuko twifuza yuko baja hamwe kugira ngo bayakoreshe kumwe. Mugabo twifuza yuko ahubwo bo bagira pavage ya turya tubarabara. Abamaze gutembera mu bihugu biteye imbere bamaze kubona yuko izi pavage ari uguhindura dosage gusa, bakazikomeza, hama bakazishira muri turya tubarabara twabo tukiri usanga turi mu ivu, usanga bisa neza gusumba. Nuko rero igikorwa naco kirarangira, ndetse n'ubushikiranganji buherutse kuduha intumbero yuko dufasha kugira ngo dushiremo inguvu, abatarakora bakore. Mugabo turifuza yuko uyu mugambi woherana n'uno mwaka, kuko watangwaye n'umwaka mu kwezi kw'12, hohera atahantu na hamwe dusubira kubona ivyondo umuntu ariko arirenganira, atahantu na hamwe dusubira kubona hadakoze, hatari utu du pavés, ata ahantu dusubira kubona ama jardin yakozwe mu kajagari. Twipfuza yuko umwaka uhera ibarabara ryose, nimba ari abashimye gukora ama jardin, bafise umu jardinier akurikirana iyo jardin yabo ku munsi ku munsi, kandi ari umwe, hatewe ibiti vyiza. Hanyuma ikindi ni mu kwezi kw'icenda turafise ino ONG turiko turakorana mu kugwiza imivyaro y'ivyamwa hamwe n'iyibi ibiti bishariza, ku buryo mu kwezi kw'icenda imvura itasuye, twifuza yuko ahantu hose hatewe ama pavés, aho beneho batazoba baratera ama pavés, natwe tujamwo kugira ngo duteremwo ibiti, vyaba ivy'ivyamwa canke ibishariza, mugabo ibiti bisa kwibarabara nkuko twebwe turabivuga, kugira ngo habeho harmonie. Ivyo rero twibaza yuko niyo twamara kubikora, by'ukuri umuntu azoshika ngaha hagati mu gisagara, muri no komine yacu, azobona yuko hari icahindutse. Naho n'uno munsi naho tutariko turiha amanota, mugabo turiko turumviriza namwe abanyamakuru, muravyumva, murabaza, muragerageza kubaza, murabona yuko vy'ukuri abantu bavyishimiye. Ndetse murabona yuko muri iki gihugu hariho abantu benshi baje mu karuhuko, abarundi bakora mu za Buraya, aba vacanciers muriko muraganira baravuga ati: "Ntabwo twari tuzi yuko ari Bujumbura ngaha." Barabona yuko ari cyahindutse. Rero turashaka yuko abenegihugu badufasha gutahura, bakabona ko ibikorwa bakoze bifise agaciro.